Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights, walang batid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights, ito'y big day sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palanggara mong tagparamati, region-wide, mga palagad kita sa nabiling, isa ka oras. 17 minutos karon nga adlaw Sabado night. Hataw, Sabado edisyon, Petsa Jess. Sabado naman nga edisyon sa inyo siri nga palatunturan sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siri nga mga correspondent sa liwat na Manila siri nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton siri ka polisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini mata kagdulungan oras sa kagabiyon ng ato sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan. Ato naman liwat nga himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa lanaw pa nga mga eventualities from where the action is. Ara sa Action Jan Diaz ka mga responder back to back sa aton nga piloto
Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang atong kapagbantay man sa mga updates sa balita nasyonal, international, COVID-19. Ano pa nga mga flash report kag breaking news. Ginatutukan News Center Action Eden Amoso. Of course, off da makita sa atong siling nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, builog nato na porsa ni broadcast engineer Henry S. Polgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago, puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng iyo silagan ng Korman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub, Sabado ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labinin ni sa Kaunas. 14 minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Pagulagid nagtahaw-tahaw ang ulan sa Bacolod sang tulo temprano pa nagulan. Pero karon nga gabihon medyo nag-uluntat na siya, pero ang aton kalangitan daw may mga porsyon pagyapon sang galom nga nagapabilin. Although nga wala kita sang low pressure area, way kita sang ginatawag nga bagyo, pero ang Tropical Convergence Zone o kon ITCZ amo ini ang nagapaulan sa pila ka bahin sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Negros kag Bacolod, pila ka mga banwa kag syudad sa kabugusan sa probinsya ang makaangkon sa maulanon nga panahon. May dala ina nga pagmulumadlo sang hangin, may pulo paaman nga pagpanaguob kag pagpangilat. Ang ulan do ari permi nagahalin sa aton sining Kabukira. Siling ni Manong Bobby Munoz sang Talisay City, siling niya diri sa Talisay Gatulo Talithi. Nagabi din na kay Manong Bobby Munoz and family nga nagamonitor gid sa aton dito sa may syudad sang Talisay. Of course, ang aton nga mga tagpalamati sa mga Kabukiran medyo alerto lang kamuda sa ginatawag nga landslide kag ang pagbaha-baha sa aton pila ka mga kabukiran nagahatag man ina sang pamahog sa mga pulian nga ari naga-istar sa mga panghigaron sang aton kasubaan. That's why nga gina-advise sa inyo sini palatuntunan mangin alerto kita sa amuni nga tsimpo nga daw off and on ang lakat sang panahon. Sa mga motorista naton, siguro kinanglan gid nga maghalong man kita, maduludanlog ang aton sini nga mga dalanon. Hindi ta mapiktan ko sa makabulahog sa buho, makalabay kita sa mga dalan nga madanlog, como asfaltado. Kung medyo hindi makahawid ang brake kon kaysa makahawid man na sa pero ang guma mo kon bulog gadalhay lang. No, so muna sa mga motorista ta sa pagpauli ninyo extra lang ang paghalong ha. Hindi lang tahalagid ka pa dasig dalagan kung hindi laman lang may emerhensya. Diba pagkabutas balay tayo ng gabi, safe and sound. Importante, buhi kita. Una nga bayan sa ato sa niyang pagpalaga, din nga report ginadulong sa inyo sa kalamansang D3 Bayo. Sa aton nga mga kapulisan, arak na sila. Nagapatigayo na sa pulis sa visibility patrol, nagapatigayo na sa tawag nga saturation drive. Labi na nga dugay-dugay, alas 10 na. May arak na kita curfew nga magasugod, hasta sa alas 4 sa kagahon.
ang routine paginahimo sa kapulisan tagsagi gagabi Police Visibility Patrol. Saturation Drive. May mandong adaan ang aton nga higher command sa PNP na dapat ang aton nga mga patrol cars sa aton nga mga police station dapat hindi na mag-standby permi. Hindi makitaan nga dira lang permi ka parking. Kirang lang libot sa 8 ka focus crime. Lugar sa diin masami nagakatabo ang mga aksidente kag mga insidente. Practice na sa atong kapulisan. Basta oras ang kagabihon, oras ang kagahon, may aras na katawag nga time clock na sila. Sa 8 focus crime, may clocking na sila nga ginatawag. Muni oras dito to sa Muni nga Bangga. Muni oras dito naman ta sa isa Corferential Road. Dugay ining oras dito naman ta sa tindahan. Muna bla. May clocking mo na ang aton nga makapulisan based sa mga lugar bala nga masami nagakatabo ang krimen. Amo nang gauge nila mo sa 8 focus crime. Kung ano ang masami kakatabo nga krimen, dara kang mag-focus, dara kang magpatuman sang police visibility saturation drive ang aton kapulisan, especially orasang kagabihon kag kaagahon. Ayos! Ang ining report ginapatian magulagid ginadulong sa iyo sa kalawan sang D3 Vayo ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. May shooting incident na nagluntad karon ginamang gabi ito dito sa may Campo Quino Beach Resort. Duha gid ang patay. Ang Chief of Police sa Sipalay nagapadayon pang ila sining investigasyon kung ano gid ang pinakadalom diri. Nagtinirhuay ito sila sa beach sang Campo Quino. Mga suspect sakay sa isa sa salakyan gin flash alarm ini sa tanan nga mga unit nga posible agyan sa sili salakyan na intercept dira sa may area sa Banwas ang Kawayan. Tin-intercept gid sa bag-o dira nga hepe nga si Police Lieutenant Colonel Norberto Barnizo. Ang ining salakyan nga ginapatian ginasakyan sadto sang mga sospitsado nga involvado sa sini nga kaso. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:53 na. Ini kabayan sa ato sa nipawalagad ginadulong sa iyo sa kalaman sa Dr. Alfred's Green Coffee. May mangosteen, santon,
9:56 na. 4 minutos para bilhin antes kita mag-aungod sa tak ng alas 10 sa gabahin sa atong sinipawalagan. I-check ang atong sining Patrol 2 Cruiseman Patrol. Liwat na kamustahon ang paglibot-libot ni Action dyan. Kinalibot-libot sa timprano pa. Subong ya libot-libot siya, gabi na. Ano naman ang nakitaan na siplatan na labayan ni Action Jan Diaz sa Sabado night nato sining pagpalagad sa mabulubugnaw kag sa maululanon nga panahon sa Bacolod kag pila kabahin sa atong siniprobinsya sa Negros Occidental. Yari na si Action Jan Diaz, observation report sa patrol, sitwasyon sa Bacolod sa Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Yari si Action Jan Diaz sa report, Jan Balbaljan. Balot! May balot kami di ka nakitaan bago lang. Amo niya mo, hindi nga nasugatan. Ang balot ko na nakita namon, kita kami balot Pinoy. Kung lang ang balot ang pwede, no? Basta makaon lang ang itlog. May nagabrigya diri sa may barangay Mansilingan, karon nga gabi aksyoner. Nga kami diri sa may Mansilingan, bago na kami katabok padretso kami sa may Bangga, Kori. No, Bangga, Kori dili yo. Magigay ko naman ni oras yung traffic light sa Kori gagana pa no. Dito sa Metal kay na to ay dito gagana eh. Bago pero gagana to gali. Gagana kay kita ris papang driver mo no. May kay metal, Kori, gagana ang traffic light. Mayo man eh, kay automatic, liguro ko nung pagpatak, alas 10 o alas 11, mapulo pa huay-huay na niya na yung traffic lights, no? Mapatay na niya sa diretso, magsiling kapatay, tibod force, hindi sa magsiga, no? Wala sa function, action, ereka. Karinong sa aton nga syudad, karon nga gabi, wala masyado sa mga insidente nga nagluntad sa panibutong syudad. Ang mga sila naton nga taway, tani, tob-tob magkagahon na. Hindi na hindi na maglusot pang isa na kong-aksidente kung insidente, kay para dire-diretso, bra. Kung wala sa iban, kuridas. Kuridas, no? Pero kung nagabiyahe ka motorsiklo, siguro doon mo motor ay sugagid. May sugata kami bago lang ako na sundalamon, nag-overtake sa mon. Ang pala mo man motor kay na, pagliko ya, aka namin siya suga. Do flashlight nga gamay, blati, delikado na ako na sugat amos talan, kaya hindi kitaon, lalayo pa lang. So napatay mo on, inabalang kumayo mo sa nagsanagan, tanay ilang mga suga. Now, sa ilang mga salakyan, doon may nang udak, bago lang ako, basta yung picturean, totoo kagin develop. Tamo na kay gulog kakuha na siya kapulo pangidlat, kag may dalang pagpulo pa nag-uob. Kaya ka pangilat, dito sa may north, bukid lang area, do talisay ko, no? Oo. Daga pangilat nagapang picture sa subong gabi na mga residente ito na kundi ko magsalaba siguro ginakibang naman ito na mo sige na naman ang ulan mas kung sige ito sa talisay na ilang taon ito na siguro kayo katulad ito sila ni Bobby Munoz. Mamalaan ka namang diretso at tabi ang bata ang area pa nga sa may intersection pero dampe mamalaan namang kay kung may nagdampi agad bumulte ka bugtaw ng hangin diktong area po siling wala ka sige ito na buldak ang ulan o kung nag-ulan ate no? Kaya kung lang ito na itong dribble kaya hindi naman purso na mo kinayang po ang tirada subong sa ulan no? Dikto igoro ay Morosha Don Salvador dikto igoro ang nagabugos-bos ang hangin kag nagabuo ang ulan. Kaburo kang bra namon sa patrol, pre bintana namon sa mga gabi. Kaya pertig na katugnaw. Mag-aircon ka, tugnaw. Abi sa buksan mo ng hangin kani sa mga hangin sa bintana. Nagabugos-bos man yang hangin. Tugnaw man gapon tiduay kini pilian gali kita may sunod daw. Ano to? May nagauwang na naman. Anong kasunod daw? May nagauwang? Nga ido? Hindi, curfew ko rin tingala ko na nung gauwang, may uwang ka rin sa NCC. Kay curfew na, ano rin tingala, sabi na mo may sunog, gali kay gauwang ka rin NCC, di mo silingon, curfew na. Pero ganun mag-o, basta kay bago lang talawag ka hapit sa NCC, mo sinuras ba?
Basta gari alas 10, usually amo nga barangay Bata, barangay Panukoy, no, ang NPC nagauwang pagka-abot ng alas 10 ng gabi. Buot siningon sila ati may gapatimaan, gapanaway na sila nga ops! Sulod na kay bawal na mag-randa de. Bawal na mag-pasayang-sayang sa dalanon. Kay ano na ni Uras, basi kung madakpad ka man sa iban, madisgrasya pa ka mo, no? Dasig na sa biyahe na mo, na kami sa may Burgos, yung Conferential Road, no? Si Papang pa yung dasig po na yung sa 4-1. Dasig lang, dumatsagan ko ganito, naglupad na kami, kulang na nipakpak yan naman mo. Oo, sana ka. Diretso na tabang, ay check na tabang, no? Action direct, no? Kung makita na, Tondre, pinapagpita ko diri sa may home site, may pamatabing area, kung kamusta nga sitwasyon sa mga gabi, action direct. Anyway, diri sa may Villamon, di nga portion do, why dia? Why sa? Why talitida? Why na taliti? Bugnaw lang kitang panyam po, dali kasi siguro dakpiyan, iguros ang area, dito sa north, balang nga do, magal-umon ang panahon nga nag-ulan-ulan action ereka yaw ano man man do ay siguro hindi gituro tanto ano gura gabaskog ang ulan dito sa area sang Talisay basi turo taliti lang kito hindi ginaman sa bugos-bos ng hangin nagapangilat lang gidya no kinaguro pa no nagapangilat lang gid magulang ng picture na naman liwata. Okay, nagasige ito i-grab dito sa area sa north na portion sa probinsya sa Negros Occidental. Iban diri may establishmento diri sa Monte Vista, nagapanirana, curfew na gidman mo, diri sa may 123 East. 123 East may mga balagyaan diri, pero sarado na. Pinday, drive na motor, kasakay sa motorya, papuli na niya. Ano na gidman oras mong, no? Ay di sa area sa home site Dampi. Pagkamuni oras, kay mga patrol sa kapulisan, libot na ni. Pero kung gabi, doay naging kanto pulis, no? Masiguro ay paniguro na bang offline bla mga FTP ni bla bago? Pila ka bilog sa kadi dyan, FTP na ton? 104 yung dugang mong, 104 action na reka. 104? 104, mo na yung dugang? Pila ang una, di nga, mayroon ni subong di nga bago? Mo na yung bago, ng kagapon, sila pang assign, 104 kabilo. Kado, di ba doon dumako na ito mag-report kay muna rin sila diri nga mga-assign ng sulit. Ang bali sila gabana, additional ni sila. Additional troop ni sila, additional recruit sa PRO6. Kaya actually, do 264 ni sila. Ang pinakadamo, diri sa Bacolod, 104, gini action ereka. Okay. Doon nagintay 4 si Lilo mong, ang ibang pang tunga-tunga, ang do batikong do wala lang assignment guro ang area sang Gimaras. Okay. Do wala assignment ang Gimaras, wala man assignment ang Nopo. Masali ka wala ga assignment ng Gimaras kag Nopo why personnel from Pro 6. Wala sang augmentation. Augmentation. Wala sang FTP nga naka destino sa Nopo kag si Gimaras provincial office. Nga ginadugan. Okay. Ang ibandog Aklan, Capiz, Antique, ang Iloilo provincial wala man gani. Iloilo City Police Office lang. Mayara 94, 94, no? Okay. Ang Bacolod City Police Office, ang pinakadamo, may 104 reactionary. May mga bagunali din sila sa may diba? RTC6. Okay. May bakyas ang iban, no? Actionary. Kaya na wala nag-graduate. Please lali ng iban, and then kaya maragila pang deploy sila. Mayo ba kay kasi gaining recruitment, at least ang iban yung mga graduate mula sa mga kurso na qualified sa mo sila nga programa, magka-apply dra, naka-police manikon nandong ganila, manginisa ka police, at pwede gid, no? Kawalo ka hando matali ni namo ni Papa mag-police, pero kito hindi gito eh. Hindi kami guro para dra. Hindi gitugtan sang pulis, nga kamo mag-pulis. Kaya lang inyong height. Ano ito ka sakit maganda. Unless ka mag-heels ka mo ni Papang. Oo, kulang gid. Kulang guro na. Kulang gid. Kaya kiti, hindi mo kami pag-iyan, balagid Papang tutudo. Magkaduga sakitan mo kami. Ang kulang ito, dito nga height pang ya. Loli, kaya guro ba si kabos ka mo? Okay lang na kung gamay-gamay. Kaya ang priorya na yung Papang, kung gamay ka, budlay kay goon. Sto, gid. Kung gamay ka,
bisan ano lang ang posisyon. Oh, na gusto na. Kung dako kaya, pag tindog mo pa lang, bisan lapaw ang bala, igo ka na. Oh, correct. Kung gamay kaya, bisan buo ilaga, kita mo, ang drug den sa barangay 3 kapon, sunod ko. Oh, sto. Kaya kung dako ka ta, hindi ka na masulod. Correct. Yun kung gamay ka, di pwede ka panukot. May bintaha ka, may disbintaha ang gamay. Oo, may bintaha. Kung taas, pwede naman na yung bitino. Laban eh. Oo kung gamay ka, kasi matati pag-check ka lang lang. Oh, Nga nagatumbo-tumbo, ka na pang na. correct. Amo gina, bali papang, kabalo kasi papang action na rek. Ang iyan nga lang ba, alam, simple lang. Oh. Hindi sa gwapo, pero makaulo mo lang. Ayun, di kurma. Sto. Amo na ang trada. Basta gamay Convincing. ka. Oo. Ang balon ka kagamay si mga tao. Convincing. Oo, hindi kayo mo gwapo, kay kagamay si mo. Okay na hindi gwapo, importante makaulo mo lang. Diba? Kaya kung inaway ka mga duwa, ikaw atunto ka, talig ka kagwapo si mo. Lain nila ko na, ikaw atunto ka. Talig ka ulo mo, ligin mo na si mo. Diba? May dala pa kagusnet na, no? Ako na yung kinarain kung gwapo, kaglain man ang kaulo mo, no? Correct. Tanan kami, kay gop na kami sa patrol, gulay jay na lang ni, no? Hindi kami gwapo, pero makaulo mo lang galing. Laban. Diba? Amo na mga mayo, ng mga... Amo na mga tirada. Ha? Amo na mga tirada. Amo na mga tirada. Bisan 1/4 lang ang agiya, pero kung di tapat man, tapat magmahal. Gatam. Ano di? Gatamsak man. Gatamsak ang agiya, no? Ano di nga doon may mga pulis na di sa dalom sang station taman, may gindakop naman sila. May gindakop naman sila guro ay. Ari sa dalom dalas may barangay 9 action na reka. Pinogi? Gani, gala ka kapastar kami, naway ko rin eh. Naway guro? Curfew. Curfew. Laga sila curfew violators. Ati tapos kid may nasipit? May nasipit na ni Goro. May nakuha ng pulis tada? Dumiyara kay Goro ay makuton ako na nun eh, naog to dibi. Dahil may barangay na yung area mo, ang bot ko na nun yung ilang nga gina... Double check? May ginatil po ng pulis, may ginatil ng pulis na. Basig Ano to, curfew sir? na? Ano to? May away? Ano sir ako? May armas. May napalapit nga may armas? Ako, kung kinalaman nila. Ginpalapitan sila? Ako, kung station 1 eh. Okay. Sino ginpalapitan ako? Ang bahe? Ang bahe, ginpalapitan, may dala armas? Ano yan tay? Away sila sang iyang amigo-amigo. Oo. Sige kasi itong bata ko sa sulod, kaya nagapanglaba, pag-abuti na ginaway sila. Ako? Pag-away nila, yung testigo yun yung ako niya bata. Huwag kami nakita Oo. So ilan yung nakakita, kaya yung bata kami ito. Pagkatapos, nanugit sila nga may armas, no? Sino may armas? Ang laki. Ang amigo? Oo. Hindi na bakit? Araw tingin na pala yung sulod, no? Yung katuan sa nga may armas dala? Sili man nila ang nakakita, di? Nakuha ng armas. Nakuha ng armas? Wait, lang kayo doon, nadulada signal ako. Actually, okay. So, tay, ang lalaki, ato na to sulod, tay? Ato to, nagpalagyo ko? Oo. Sa ila. Ha? Lubyo ya? Nagpalagyo na? Why na sa? Harap na sulod? Amo to ginaman nila, kina-check nila to. May mga pulis na to sulod. Anong armas sa kutsilyo kung gun? Anong iya ko ng armas? Ni ng sulpak? Ano to sulpak? Oo. Sulpak, kid. Sulpak. Sulpak. Why magintaya sa bata mo? Wala magintaya. Wala kasi lang ginaway sa kulungin kastigo na kulong pero wala kami kakita kaya ito kami sulod mo. Kimi balo lang kami to. Di ba kastigo? Yung violation, magyapon bisang way sa armas? Kastigong bata namon tapos Nga yung kastigong bata yaw? Naging kastigo ako ng bata mo. White ko kabalo kung anong kabangganan. Hindi naging kastigo diri oh. O diri sa gwa. Ano live-in na sila oh? Ano live-in na sila tay? Live-in na sila do ah? Ano nga libin sila po hindi man nga away ko rin kasi imon-imon eh. away sila. Hindi sila sumistar. Ang bata ko ni primero da man na sila start suli nagpuli sa balay. Ari na di sa amon nung narsla na akong sulod.
Pero pwede sa may interview. Day, dali ba, Day? Ano ito tabo ko ito ni sabi, oh? Ari dire na, ano tabo ito kagina, oh? Ay, balik kita magtawag lang ko sumiga ako. Nagpalapit sa diba sa best friend niya, si Eric. O, pasuryahan. Hindi magbanwa, ha? Anong problema? Ang suryahan ko man sa akong amo na kahit tungod sa miga ako bala. Amo na ginaya. Ako pinambala niya ko sa hindi amo, imuha niya ko surya sa hindi amo. Ano kuno Kahit mo? ko nakakig, pero siya... Ano ko no ang balas mo? Ah? Ano ang balas mo ko no? Kapag ano, kung sa iban ko, no? Kung sa arin ako sa aniganan ko. Kanina wala nakamugok na, ay? Ay na, kay... Kuwara ko na sila balay kasi gul. Naman kong Japon ngayon kasi gul. Inaano ko pa sa Japon. Diyos ta, disgrasya. Nakakawal ko pa sa Japon. Sinapuli ka na, be. Kasigo yun na sa ako na. Kasigo man eh. Ano nga ka ba kasigo? Gano'n mo? Isipay ako na una. Tinda lang nga, hindi mo magbalo sa balo siya ako niya. Kanina ko yung gusto yan, sakit ko. Ano ko yung luwati mo? Huwag pa muna kasawahay gani na, kastigo yun na ka. Sa armas ko, no? Kaya sa armas, may dalasa. Baya, isli. Suldaya, kipangitaya, pag-aisa ako ng suldaya. Ipakita, ya? Kipangitaya pa sa ako ng suldaya, habi yung gurog, nito akong suldaya mo. Kung ako si Butay, islan mo na yun day, isli bag-o, pangita sa wala ka pa kastigo. O bali, wala. Lagi ka man naglikop na ya. Pero bulagan, ay ka mo wala. Ang bulag, lagi kami natani, ang aduwaya, galing siya may mismong gamba, nga, ako, ang gamba, nasa ako, ang bulagayan ako, wala mo ko sapak-sapak siya may mismong gapalapit sa ako, sige, napatawag ko man sa Japon. Tinyo, gusto ko na hindi naman patawaron. O, hindi kung kaya mo mangilig Japon. Yes, after wait lang dito, ma-change ka rin sa nga monitor. Kaya na ubusan ko sa battery sa monitor. Anyway, subong nga materion, ang ginuobra diri sa ngaton nga mga kapulisan is nagasandak sila sa gina-check to nila sa sulod, no, ang ginareklamo action erect. Ang ginareklamo at ato gito sa sulod daw? Accordingly, ato to sa sulod, Ti, no, mga pulis, no? dakpo na lang sa pulis kag iusisaon. Gani, actually may na-recover din sila nga sulpak, ari diri sa may salakyan. Na pong tagias na gliwa, why ma-recover? Why madakpan ato sa may barangay. Sa likod na ka barangay hall sa barangay 9. Ati katuan kita katuan sa pulis? Oo, may tay-tay da. Nagkakita naman sila, naglatay sila pasulod dito sa squatters area man mismo, no? Oo. Sa likod rin ng ospital. Station 1 ang area? Station 2 ang barangay 9. Okay. Ang sa Tabok, pero ang area ko sila yung ining pag-irinaway, sila ginalagan mag-living part, yung grabot, kaya napakita ay diri sa Almasupang, sa Cognic Area, Police Station number 1, Action Erect. Kung naman subong ang operator number 1? Ang ari diri sa area, Station 2. Station 2. Wala pa di ang 1 kay ang call nila, sa Station 2 sila nagtawag. Si Sir Ben, sara giday. Si Way, gapo niya duty? Agapo, subong opya. Opya subong? Okay, kung duty ni Sir Ben, sigurado kung lugar na kabisado, yan na na. Sigurado ko, nayaw-yawa niya, naligarong laki gani. Gani, man, ang laki nga, hindi lang babae siya, kastiguhon niya pa. Gani, tiyo, kaya Galiti utro man yung babae, bisan hindi na yung babae, bisan hindi na siya, balikan niya man gyapon, bi. Gani, kaya mo na ganiguro na lahat. Amo na siya mga kung bulag total, patas man. Palit. Bulag, total bulag man. Hindi po kakalain, nagkastigo niya sa lalaki, babae, wepos na gani makasal. Gani, amo na kastigo yan hindi na mayo, pwede pa na siya makasuwa sa WCPD ang lalaki na, ginimo na sa babae na. Oo, no? Ang babae kay lalaki, mga naman mga legal age naman? Legal age yan eh. Okay. 19, 20. Hindi nakagwanta, guro ang babae, kati isipan mo, nagpuli na ganun sa balay ni tatay, tapos ginlagas sa pagkita kagano, gikastigo yun naman ining gabi. Oo, diriba sa may posti, diba sa may ngalan, Burgos, Loksen. Ginkastigo naman da. Diriba sinipa, naman di ko kagin babae. Dapat sa babae na, ako sa babae na, pailak mo na lang kaso. Gani, amo na nga pulo pa to. Taga din ng lalaki, taga drama na. Taga diriba na sa may barangay 9. Sa may likod ng Tasangkuan, Corazon Loksen. Sa barangay hall. Barangay hall, ara diya balay? Ara diya balay, tiyan balik rin sa aton nga mga kapulisan. Action erect nga pangitaon to nila sa sulod, no? Ara ng armas sila na-recover na galing. Paano na-recover ng armas? Ang bilin sa suspect na wigit? Nabilin? Ha? Nabilin ko, no? Basi ko pakita sa pulis, guro na kayasan sa guro. Gani, ari tiyo ang bakapuan, ari na? Ara na, bakapuan? Ari na kayo nagarubing, sila mong, ano ni oras? Kung ako sa
uno kag dos na putso na lang ng lugar na kag si Pito ng laki na. Gani, alin ang bakapuan. Okay, station 1. Oo, sila na bala din, no? Oo. Oh, kay tigin pa-check nila. May mo na kati nag-responder unang station 2 tapos ang area sa station 1 tigin na turnover na sa station 2 eh. Gani, pa-complain na lang to nila. Oo, pa reklamuhon na lang kag daraw ng sulpak na oh. Gani, ipa-blatter to nila action na rin, Tapos no? ang babae na hindi na magpa-pulo pasensya sa laki ah. Oo, naway na pa sa sinsa. Pakitaan na yung gani. Ang Isli. babae ka ba? Isli na lang na pag nga wala ka panipa kag wala pang kastigo bla. Ang bala gani ba sa babae? Mga kuan bla mga linyada ni Papang Nixon bla nga way ka pang kastigo. Oo, amo na malinyada bla. Mga bloodline. Pangalot taulo. Amo nang kuwaon nga mga bloodline ko sa mga manok ang bloodline ni Papang kay ni ka pang kastigo sa Papang nga babae ya. Oo, amo Siya yang ginakastigo sa babae. Ang babae. Oo. Oo, Mas pa ng babae kay Papang nga, "Oh, Pang, hindi ka na?" Oh, ato na. Amo na nga mga bloodline na pagkatao ni Inday sa lalaki, hindi kaya nagapangastigo, nagapanipa, nagapang tamparos da. Gani, kapati ka sa bata babae, ang bata babae, kasi payo ko mo. Di balot mo ko. Gani, tayo mo na bala, ngita siya sa lalaki nga wala ka panipa. Oo. Kag pagkatao niya mga bloodline, linyada ni Papang. Oo. Na. Okay man pa, okay man. Okay man. Okay, Aragin si Papa. sa na sila sa may patrol car. Ang babae, dala na nila. Ang babae. Ang lalaki ito ya, ito pa lang siya kung sunod to, ginamita nila, anyway, reklamo naman nila, para wala na problema, sa sunod nga mag-inuimo pa sa muna, diretso na sa sunod sila dawa. Station 1, ara pa da? Ara, naglabat sila po nila pamilya. At yung ko sa pamilya, updaw na lang kag-reklamo na to ah. Gani, reklamo naman itong pinaka-dasig na rin nilang action sa imoon. Oo. Ang station 2, kagang 1 galibot, no? At very good. So, galibot tayo nila. Damo, post multiplier ba? Damo-damo. Pinakabilo 20? Ang? Ilang post multiplier? Sa station to? Sa station 2? Bunan, tikay goes lang sa back-to-back na? Ala, ini subong kabalo ka high-end na rin sila. May mga motor na nga nagasunod. Okay. Tiyo, amo na sa mga uso yung mga force multiplier, may mga motor niya individual. Sa station 2, 4 ka motor. No? Nakabablang ang patrol car sa station 1 kung maglambiyong kay damo ka tirin-tirin nga mga motor nga mga force multiplier ta? Oo, alos sila 1 ka todo per pareho na. Oo. Ang 2 subong 4 ka motor. Ang 2 4 ka motor. Ang ka motor. Wow, very good. Surteno may ara subangan, may ara sa likod. Do convoy lang ah. Oo, tirin-tirin bla. Oo, ito tintirin para ba nalib na may magpalagas. Ano mo nagkumpanyar ka man? Oo, may isa tubangan, may sa likod mo. Convoy. Oo, tapos mo pa-music. So wala ba may pa-music pa ni sila kong gabi? Oo. Pasalamat sa music. Ang lasa ko ng music, Abi Maria Pablaw. Mo gini, ano na, may bukas. Ano ginagahod kang ambulansya ma? Yung mga ito man? Basta may pasyente, pero karga eh. Puli na ni? Ha? Puli na ni? Hindi ka pasirin pa sayaw? Ati ka budok naman sa ambulance kisa? Manol ng driver ko ito ay. Puli na gini kay pakadto na to sa plaza. Manol ko ng driver. Ito, aya ka ng ambulansya to? Diyan mo? Kung na to kay paplaza ang direksyon, no? Diyan mo, mapuli. Nagapasirin pa ya? Oo, muna ya. Ini asang bisan pakadto pa puli. Pero gini ya. Pwede bla kay Muno, kung na bla kay Sergio Marie Vargas bla. Gani. Kung mapapasirin kaya kung emergency, kabalo na gina sila nga ang siren ginagamit na sa emergency, pa kung hindi na emergency, hindi na mapasirin. Hindi pwede ka sirin. Amo nagbibangon, dudumal mo kaya ni Presidente Pinoy Aquino. Bawal ang wangwang. Wangwang, bawal is wangwang. Basta hindi emergency. Basta hindi emerensya. Ti manog puli, kadag lang, manog grahe, ka to sa imong parkinga, mapasirin kapagid. Oo, so, hindi na magpasirin. Balam lang kay Muno, tanabla kay Sergio Marie, kay pakigan na sila kay Sergio Marie bla. Gani. Okay na, tawag na daan, naglinaw na. Okay na, di shooting. Ating sige, may managani kay nagkuha na. Puli na ta? Puli na ka mo to ni Papang, tulog. Puli na ta? Puli na mo ni Papa to. Oo, ako kaya bako dyan mga breed. Agaran na si Pang, agaran si Pang, Jan Pang. Mo to kaya mo? Dari dito sa ganito na sige dakop.
Ari ito nagbalik ko. Tinsulpak kayo, dala to nila, no? Ando lang. Hindi. Gano'n ka pulis, wala na ng pulis? Why na, ari dito? Baw. Isog siya, no? Isog ma. Isog siya kaliyo. Dapat nakamotor ang galagyan. Backup 1 da, backup 2. Kung gamonitor ka mo sa mga gabi, gamonitor ito sa patrol mong ari sa sagwa sandalan, gilaksyon. Oo. Ay, ginapangita sa? Ginapangita ay garong handol. Nagtabok ko dito sa papad kabagulang kaliyo. Abi ko kung sino siya. Ginareklamo na, Si paano naman, backup 1, backup 2. Oo, ari dislaw. Ari dislaw sa sagwa, O gani, hindi lang pala. Tado wala lang siya yan, Wala siya nakubaan. Wala siya, nagli. Hubin ba sa gali? Mga pinanay dad ya? 17. Minor nagli. Iya ba rin sa likod, tingalak. Pakita siguro, kaya ang handol at to sa Ato sa, sa pulis. Ang lawas, para pa siya. Okay. Amo nagari ang Minor pa ng lalaki? Ang lalaki, minor? Minor, lalaki, aksyonerik. Kaya mo naguro ka sa batasan, kabalo mo siguro sa laying, pwede matakop. Yan, pero kung dakpo ka sa pulis niya, dakpo ka sa pulis siya kung iyagin man armas na. Yan, ESBC mo niya aksyonerik, kaya pwede ni. Oo dapat yung sarili ko may patrol ka, maglaga nito. Oo, Kung motor, kag mapanawagan sa ambot kon na matabos siya na. Kasi dito wala na to siya nakapormada. Aga pungko pa sa salakyan, no? Sang? Aga pungko pa sa motor tubangan barangay hall. Dito sa wala sa bungog ya? Wala lang sa bungog ya. Ati astig man guro? Isog gid man siguro. Isog na. Gani. Gila nga ako papangkaro ka tapat ni kung dito sa kita mo. Ati ko si papang masugatan na. Yawan sa mamudyot sang atay na kabatikulon kag tagipusoon kun. Backup 1, backup 2, basta ka monitor ka mo, ang ginareklamo, ari drio Oo. Do gininto lang ka mo niya kay pag-dagan ta. Tuod no ka pakitang gilas, siguro ka pa isog siguro. Oo, ari naman sa taga station 2 da ko station 1, abi sa lugar nito nga gin katuan balikabi kaya ari di ginapangita nyo. Yani, ari ti so, nagalanto-lanto pa din sa may basurahan, no? Kaya biya ko ginaboy sa basurahan lang. Ati basi kung kapamati station 2, station 1, balik ka mo din sa lugar, be kaya ari di siya. Ari di sa, do ginano niya, ganiguro niya, ginapa-iritare gid lang. Garet siguro taga station 1, station 2. Ginagarit siya giniguro. Oo. Ari di sa, may kon, makatawag sa digari ko sa backup 1 sa backup 2. Station 2, ka monitor mga sa to, ang station 1 nga patrol car nila. Oo, ka-monitor. Nagre-kiba sinanaog bala sa patrolaw. Oo. Basta station 2, station 1 ka-monitor sa ato. Nabibalik kayo yung lugar di sa Barangay 9. Kaya ginapakita nyo, ari disdala, nagapulupong ko. Ari siya kalibot-ibot. Nagapakita sang iyang, Sulpak? Sulpak, ya. Isog mata, no? Isog ni. Oo. Kita mo doon, sila suksok sa jacket, suksok sa kalo. Wow. Lingbag. Ari siya sa dalan nyo, may kilibot-ibot. Nang ihi sa gani, Huwag ka balik ko rong station 1. May tatala ko na bilid. Ako magbalik ko station 1 ako sa station 2 ko ron. Gani, makatawag ta di karon sa wakapan karon, itip nyo sa phone. I-try be, basi kung si Kwanda, si Sir Ben, sigli day off, no? Oo, magamunay kami na lang makadto, no? Oo, Sir Benz. Kami na lang mabadpito, Ate, basi kung nga monitor si Sir Benz na sa likod na lang, pwede siya kadagong dago, nagwa pro. Oo, nakatapang. Ari sa likod naman gani aksyonery ko. Oo. Likod patrol. Gano siya? May ginapahita. Ganing babaw sang iyang yung sulpak, pakita ya. Sang iyang sulpak. Bugwa pa, tali ko na lang station 1 o station 2, no? Gani, makakamaag na sa Kaya tirawan tayo yung abilidad, jabla? Kaya daw wala lang siya. Makumukon may taap ka na sa pulis. Hindi ka magwaya. Tuk-tuk sa yan. Oo. Kaya tito, wala ko taap na tao ni Bla. Wala ko kadloks pulis. Ay, ginadloks pulis. Makun mo muli oras. Kasi hindi man ikadakop rin mga upod nila. Oo. O kung mga tao sa lugar. Kay kulbaan man rin nalibla dala yung sulpak lang. Oo. Kaya mo nga doon, hindi man di mga residente lang kadakopa. Ito yung pamilya sa... Wala na sa may nabili ka pamilya sa babayaw? Ara pa, may nabili. Tigulang na ni si tatay. Okay. Ang amay, may edad na niya.
Ay, actually, like mo na, update na ako na sitwasyon dito sa kasi madakpan mo sa karon, discuss na ni karon. Kaya ito, wala lang din siya, no? Mga ka-aksyon, so far mo na pili ka sitwasyon sa palibot sa Bacolod sining gabi mga ka-aksyon na limpyo na dito na yung plaza publika, duway na disyado sang salakyan, subong kagabihon. Mga ka-aksyon sa tutaran, magtagpala matitandaan, nga isa sa maraton sa pagtugan sa balatian sa tanawa sa mga paguyang para pagrubo sa aton immune function, ang mahigko ang kolon. Kaya sa totoo na mga ka-aksyon tandaan, nga rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon na John Diaz sa Theriabit sa sitwasyon sa Bacolod kagiling uloy na wala sang maglib isog man laki no wala sa hadlocks pulis ta pag lang puwas ang pulis gwa man sa dayon pagkita na pang sulupak ya sa balaw nakita na itong sulupak ya ay puwerteng abilidad ay 17 anyos pa na kung matubuan na tugas ba maro na gina kayot bata. Balikan talaga karon sa Action John Diaz sa tipo yung sa Action Balita Report na Action John Diaz sa Patrol 2. Ginadulong sa inyo sa karawan sa DTX5. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa armamento. Bao nagapaurok-urok pastuto jo armamento kay Sir Noel Amar may kabigid sa kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. kag sa mga miyembro sang Valladolid PNP may gabi dira. Ibunibot Sir sang Germany may gabi, Homa Lumina sa kay Reynaldo Poderoso, Elizabeth Malaka Gamala kay Mr. Binar sa kay Mr. Arnel Binares Sr. Saya Junior kay Toto Andro Mamon Binares nagapaurok-urok gid. Sakay Dennis Richard Tiboro mamay gabigid Toto Kent Bulakha Wanisa bao nagapaurok-urok mano. Sa barangay A sa barangay 1A Manapla ara si Marilo Kahilig Jenny Solgon and the family kakay classmate ko Romel Pagsubiron gapaurok-urok pa. Si Pati Masales may gabigid. Sakay Kuya Maki Kayong nagabidala kay Kuya Maki Kayong kay Toto Alex Montesa ha. Kay classmate ko Merly Dolido Magallanes sa Hong Kong. Kay Renz Evangelista Jolie Militado Patrimonio dira sa barangay Singkang. Dorong Regine sa Japan Narita. Good evening. Jocelyn Liboon Dispuho, Manjo Arnejo sa Mansilingan si Arnel Disamparado. Malisa Magbanwa may gabigid kay Baryoga Ray gapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Salamat gid ga kay Manang Lilia kay Manong Ramon Taton, kay Maninay Clarita, kay Maninay Rimo Tampipi, kay Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tangog gapaurok-urok gid sila. Jinky Jalagdon mayong gabi dira kag mayo lang nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Ayos, sige, agiban ka naman. Ari na si Aksyon Roger Gotib sa line number 3, naka-standby na sa isa nga mga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dari sa Aksyon Roger Gotib, line number 3 sa report. Jeremy gabi, please kami. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa tumang aksyon sa atong sinigawin Aksyon Eric na medyo matulot ang wahayman ang palibot diri sa may norte kami sa probinsya sa Negros Occidental ng Tupang ulan sa buong Aksyon Eric nga gabi. Okay. Diri sa may syudad sa Cadiz kag medyo ang pagtupa sa ulan mabulabas-tugid kag may nagkapost na makaling may baha naman especialmente sa may crossing Cadiz nga sa diin may isa naman kabalay nga nag-post dito, nag-post na ini ang isulod naman sa tubig bangod sa mabaskog nga ulan tinigilaman nga gabi at sinereklakip na ang pagpanaguop. Tinang paginawa ilang electric fan yun, nakita sa post niya. Sinisa ka teacher nga nakita sa post na nga ang ilang sinang electric fan nga stand fan na lapawan it ang pinaka madaldal mo silingon daw lapaw stikod ni sa lumon sa tubig tuloy sila puluyan na. Okay. Makita na to sila subungan ni ko pag pulo pangilat ang sinerek nga kadula man ang aton gani nga na signal, no? Tungkol kayo sa subong, nagulaw lang matululan, pero sige ako ng pagpangilat na ara, sige ako Action Eric sa sininga mga tinion na ang panaguob buwan na kung kita nga bakit kung sininga kami medyo malain gina Action Eric ang panahon na sa pinaka mga balita pa sinahan dahil yung mga balita Action Eric sa may gitna ko tugali sa tinggal na si Police Lieutenant Colonel
Rolly po de Villar, naglis na trapa. Oo, siya na sa bundong hippie. Okay, busla niya na to si Police Major Robert Inyapi. Si puno man mga mapisan man ng mga kapulisan. Galing kasi, hindi ko malayo-layo na sa ato, hindi sa malambot, kibla. Oo. Hindi sa malambot, kid nga, sila nga malambot na git, pero sa iba ng mga amigo, sa para sabi sa hippie, so na subot na niya. Kapalo palagi yung ano. Kapupot din, kapupot din. Kapalo palagi yung mga iba niya doon, permi siya daw. Palayo pa, Siya doon, permi siya daw, pero palayo. Mas lasing pinakat daw, palapit na maligawa. Oo. Kasi pilakad lo, wala na kasi sa kadlis da. Ako gani man, mga mayo sa mga tawag sila gani, mga mabiguhon, ni katama ng mga pulis mo. Oo, So may aka sila to na nakpanak si Eric nga, duwa gintakop nila ini sa bypass operation. Oo. Pero may pinding paging nga warrant. So, nadakpan actually daw kagabi ni pasado last 7 takla sa gabi. Sinitsiro mo yung pakyan for the city at yung sigidad sa nga barangay patunahan sa Banwa sa Ginatrampa nga nakuha sa tatlo kasasising sa buho. Kaya ni Baruhan nga inisya ang may-ara pag-ikiling nga kaso nga istapa. So, ipay lang kaso sa Lunes pa kaya sa atol sila nga pag-igangot kasi aragin man si Police Lieutenant Colonel Rolly Posibilia sa Banwa sa Ginatrampa. Kaya nga nadakpan nila ini accelerate. Kada 7:30 ang gabi, pagkatigayon kita sa bypass lang. Ang sa barangay Tapunan, sining municipality of Calatrava, during our bypass operation, ako priming suspect na si Romeo Pacquian. Nakuha pa sa iya position and control in one piece of small pitch-filled transparent plastic sheet containing suspected shabu, 2 pieces of elongated pitch-filled transparent shabu na may sopo 163 grams at may BDT value ini na 4,285. Ano ni sir? Street legal target ni sir? Yes, sir. Kaya ini nato na dakop, may ara mo ni siya existing warrant of arrest sa kaso nga stapa there. So, to open sinuwan stone nila kasi operate nila sa bypass operation pagkatapos may pinding paglingawaran sa barat sa kaso ng stapa. At i-file ang stapa, tubako niya ang kaso naman sa druga. Tubako niya man siya stapa, binabolin pero ang iya publikan druga, hindi na siya nakapyan sa. Hindi na panabuton pa sa lumit sa Punerek, ma-file ang kaso tulong sa kay Police Lieutenant Colonel Rolly Posibilia. So, pila pagit sa mga report na ito, update sa COVID-19, pasalamat ang sinerik, tulad ng siya guys, yung may city na lang very good. May city na lang, ang pinakataas ng legal ng 138 na ito, sibong 27 na lang. Ang namatamatan gitsa, may duha, actually nga confirmed cases, subong adlaw, pero nabawi man kami 3 man nga naka-recover. So, sa ato pagkanaw, kasi may record nga 97 sa mga person under monitoring kaya ang 44 na sa isolation facility, ang citizen address naman gipanugutan nila makaong quarantine based sa evaluation ng local IETF kasi may kaugalingon nga kwarto nila sinigabalay kaya may kaugalingon nga CR ang mga na-isolate after direct. So, gipanugutan nila sang ato si local IETF. Sa siyudad sa Casis, dumudubo man. Okay. Ang kaso. Very good. Actually, lagtaw sa ganit ko kung sige-sige maging vaccination, di laban-laban, pinakadlaw ni dipinsahan na kiniwayos ng pumuluyo ang COVID. More or less, basi mag-alog-alog na balik sa store. 50 lang sinirek, 50. Very good. Sobra man 100 nagigan sa labot sa 242. Subong 50 na lang ang
active nga kaso, pero kung isipon, kanyali pagsugod, 1,129 na Ang sobra na yan sa kalibo ang kaso, no? Kadumduman ko lang sa una itong bayaw ko ng positive. Ako, gina-quarantine man tungkol kay close contact, number 50 pa lang po siya mo. August last year, number 50 siya. Subong niya, 1,129 na ang kaso of America. Sininga data at barangay tinapaan pinakabada mo. Ari ni South Proper barangay tinapaan, pero 17 ang kaso niya. Kag nagpanaduwa man barangay Suntong ara sa City Proper, Siam. Nagpanatlo barangay daga nga tiara man sa napit-napit City Proper. At pito. Mayari at Eric nga pila ni siya walo tanan sa mga barangay nga wala iya sa kaso, ang barangay Zone 3, ang barangay Corgot, barangay Calisbio, barangay BF Gustilo, barangay Tiglawigan, barangay Magsaysay, barangay Mabini, kag ang barangay Celestino Villasin. So, walo na siya. Kag may tag-isa naman ang Sikaba, ang Jerusalem, ang barangay Zone 1, ang barangay Kabahog, kag ang barangay Zone 6, may tag-isa ka kaso, samtang duha naman ang barangay Zone 4, Zone 5. Ang barangay Kaluhaan, kag Subugman, ang barangay Andres Bonifacio, pagduha-duha. Okay. So, ang kaso sa barangay Magiron 4, kag ang barangay Daga, Tito. So, muna ang mga update na ito sa COVID-19 sa may siyudad sa Karisaparayan ng vaccination rate kahapon. Nagpatigayon sila vaccination second dose ng Sinovac para sa mga nabakunahan. Kagaya na pa sa mga 50,000 mga nabakunahan diri sa siyudad sa Karisaparayan out of 180 o 165 more or less ka mga populasyon ka dapat mapupulaan. So, harap lang sa 7,000 ang mga na-vaccine o vaccinated Action Erecta. So, parte ba niya sa madulong ang report, informasyon nga ito sa madulong masinimang Pag waswat ang ulan sa Gaguo, Action Erecta ni Matinihon, diri sa may norte kabahin, sa nga probinsya, sa nga Negros Occidental. Halong-halong na da. Oo, pagkit ka, bubukit ka pinerek sa bungang ulan. Sus. Oo, tag-ang Gaguo, kagkilat. Oo, muna nga, delikado. Oo, di lang tanay magsige ka, pukal kay masibla kon na butlay ko magsigigwa subong nga sabagay gisik yote magasige pabla ka gwa kay kumat. Ito si Aksyon Roger Gutib. No, balikan ta sa Aksyon Roger Gutib sa talis to post-poso sa isaling report kay grabing ulan to kag ang pagilat, no? Ti ang ulan basi bala balantayan na ta sa Cadiz kay basi pura palayo lang. Basi may pagtaas-taas naman sa tubig kung mag-ulan niya sige-sige nga gabundak within 1 hour yati sigurado dang mga low-lying areas sa Cadiz basi kon basi kon masulod naman sang aton sini nga baha da no kay ang Cadiz isa man sa mga lugar sa Northern Negros nga balantayan when it comes sa maulanon nga panahon. Sini Roger ang ulan ginabuo lang plus nga may paaman pa nga pagpulo pa naguob kag pagpangilat ang munang kwan ang shadow ka delikado. Action Roger, from your end, please come back. Salvay. Sige na, go ahead. Yes, Action Roger, perting ulan subong dahil di sa paniga wat-wat din at sinarek kung mag-resulta naman sa mga pagbaka-action Roger. So far, sa mga tumatulong mga balita, informasyon dari sa may norte ng sa probinsya sa Negros Occidental, ang pagpanamyal na ito sa Japon kay Kapagalibiya sa mga kanis na Jonathan Diaz, kay Turco Julie Lebasan po, talaga pumasigid karon si Ma'am Linian Maido, gali kag si Fiscal Benjamin Maido, kasidal sa Victoria, nagtumasi manap sa Erika Monzor sa aton migunon ng gubat, si Nong Dolfo Manigos sa pumasiman, kag sumugman ginatamyaw talaga si Ma'am Judy Delmo kay naga poro-porok magsubong si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong nagpati man dari sa atol sirad sa Capiso si Toto Joel Ributon si Gonaldo Miguelando Bacroya pumati man sa may Power Dream si Toto Albert Foy Hinulan kag sumugman niya sininga mami nga si Councilor Bambo Foy Hinulan. Awan mga balita, informasyon na ito si Madulong
gikan sa norte nga man sa probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger Goto ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina Sir Roger Gotib. Live report gikan sa Northern Negros. Happy birthday sa buong adlaw kay Yen Aconya Hanoy. Kay Yen Aconya Hanoy sa La Carlota City. Happy birthday. Alin kay Ramil Ogatis Hanoy. Maninoy Maeng kay Maninay Chari sa labasyon dira sa La Carlota City. Padayon pang ina sila nga pagmonitor sa aton sila nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa kay Helmon Garbanzos. Ato to Helmon Garbanzos and family. Ano nga pagpamati sa kay Erwin Bailon. Regards lang kay Bro Homer Kahipo kag kay Bro Louie Imatong. Kapamatigin sila kada gabi. Wala kita da. Ara, matik to Erwin Bailon. Ikaw pa ya. Always gid kay Lito Girolin Espinosa. May gabi gid kay Pareta Lito Girolin Espinosa. Ara siya kapa urok-urok siya. Sa kay Elias Bandada, may gabi gid kay Vicente Similiano and Company. Napaurok-urok kita sa Action Night Patrol program. Kay Ronnie Gordon and family, pa-check attendance lang si Ronnie Gordon. Kag ang bilog yang pamilya, nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Pagbalik sa iyo palatuntunan, balik ang report na action dyan, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ito ay hatid sa inyo ng ACF. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Balik diri sa ato mga Action Night Patrol Program. This time, balikan ta si Action John Diaz sa final report sa iya siring pagpangalagad. Karong gabi Sabado night nato siring pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari si Action John Diaz sa balik report. John, tis ka back. Action Eric, nagapuko aron bilang officer in charge ng Police Station number 2, si Police Station 2 Deputy Station Commander Police Lieutenant Andy Ofalia. Kasunod nga nagpositibo sa COVID-19 ang Station Commander sa Station 2 nga si Police Captain Paul Vincent Pendon. Sunod kay Police Major Sherlock Gavana, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Si Pendon ang karon confined o admitted sa isa ka hospital sa Surad sang Iloilo, tapos in Action Eric nga nagpositibo sa COVID-19. Gin-confine ini siya o kung gin-admit siya sa hospital, bagod ini siya Action Eric ang ginakabig bala Action Eric nga symptomatic. Symptomatic, no? Action Eric. But sa lingon, nga ini siya nakabatsag sa mga symptoms o kung symptomas sang COVID-19 kangay isang ubo Action Eric kag of course hilanat man. According to kay Falia, nakakandak na sila sa contact tracing sa mga close contact man mismo ni Pindon. So sa subong ang ginahimo na lang diri, nagkandak naman sa disinfection ang kapulisan sa station number 2 da mismo sa area, and ginaulat na diri resulta no sang art test sa iban actually kay tayo dalom pa sa swab test. Nagapatid diri si Gabana ang supesyente pamandra ang karamuon sa mga kapulisan na gin-assign sa station number 2 o kung sa subong ara dira sila. So mamalis pa naman sa gusto. Tisbong nagsugod na dira sa pagpalagad si Police Lieutenant Ofala bilang officer in charge sa station number 2. Si Police Major Sherlock Gabana sa interview. Hindi positive si Sir Pendon. Pero din siya sir, naka-quarantine siya. Ito sa admit hospital sa Iloilo. Kayo na pa Iloilo sa sir? Oo. Pero ano sa naman, asymptomatic or symptomatic sir? Symptomatic, yung mo kinadmit. Action Eric na matihan si Police Major Sherlock Gabana ang spokesperson ng Bacolod City Police Office. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unang sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid Action John Diaz. There you have it. Kabukusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program Sabadong edisyon. Bagatakop ini, balik ini sa Lunes, same time, same station. Ato sa nga patrol, unit reporter sa Action nga napalagad karon nga gabi. Action Roger Gotip, Action John Diaz, Action Papang Nixon, tama mga kapiloto sa Patrol 2 Crossword Patrol. News Center, Action Eden Aboso, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog, Sunod sang Bago, Broadcast Engineer Edward Barico, sa ngara sa mo Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang nyulagan ng Kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, isiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magalipata, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio number Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon